ها قد تنام حلمكم من مثلكم قد حاز من دنياه حفظا للكتاب. بثوا مدامع فرحكم يا فخركم، أنتم شعاع الشمس إن حل الغياب. ها قد تنام حلمكم من مثلكم. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وسيد العالمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Болажакъ, иншааллагь, бугюнгю ваъза, къардашлар, инсан тувгъанда да, инсан оьлгенде де, инсан яшайгъан заманда да, гьар гьалда Аллагь салгъан бизге рамкалар, салгъан бизге шариат. Шо ёлну ичинде юрюме тарыкъ деп айтды. Шону бизде, иншааллагь, оьлген сонг, Пайхаммар да, бизин яратгъан Есибиз Аллагь да бизге оьлген заманда шо бизин къардашыбызны, анабызны, атабызны нечик ёлгъа салма тарыкъ? Шо оьлген бизин атабыз яда анабызгъа болагъан хайыр шогъар болсун учун Аллагьу Таала не ёллар гёрсетген? Ону учун, къардашлар, шону гьакъында сёйлежекбиз. Бизде бар адатлар тюрлю-тюрлю, къардашлар. Яхшы адатланы, шариатгъа къыйышгъан адатланы къояжакъбыз. Шариатгъа къыйышмагъан адатланы тайдыражакъбыз. Шогъар да сиз магъа кёмекчи болажакъсыз, Аллагь буюрса. Мунда жумада сёйлеп тургъан учун битмей. Шо иш болгъан заманда, абзаргъа гелген заманда, мен болсун, башгъасы болсун, яшлардан, масала, охуйгъан яшлардан, шону айтгъан заманда сиз, ожакъ есилер, кёмекчи болма тарыкъсыз шо ишге, шо биз къургъан зат юрюсюн учун. Биринчи, къардашлар, инсангъа оьлюм деп айтагъан зат лап уллу мусибат, лап уллу балагь деген заманда шулай уллу затдыр, къардашлар. Амма оьлюмден гъафил болмакъ оьлмекден де артыкъ уллу балагьдыр, къардашлар. Неге, оьлмейген адам ёкъ, къардашлар. Амма оьлюмден хантав къалмакъ дагъы да уллу балагь, дагъы да уллу хантавлукъ инсангъа. Инсан тийишли бола гьар заман шо оьлегенин, муна оьлюп гетдик, аз къалмагъан, мен де узакъ къалмай оьлежекмен деп, шону башына сакълама тарыкъ. Адам шону башына сакълагъан заманда адам оьлюп къалмай, бир жумадан оьлюп къалмай, бир айдан оьлюп къалмай. Къоя къой, гьали де оьлме гьазир тюгюлмен мен дегенлер бола, масала. Сен гьазир бол, сен гьазир болма, яшынг уьйленсин, къызынг, уьйлер этип битгенсен, божалгъынг гелсе, битесен сен. Ону учун ону артгъа тебермекде маъна ёкъ, ону онгарылып турма тарыкъ. Гьар заман гьазир болма тарыкъ. Адам оьлген заманда, ба, я нечик гелип къалгъансыз сен мунда? Не намазынг ёкъ, не оразанг ёкъ, не садагъанг ёкъ. Ба, не ичип гелгенсен уьстевюне, адам оьлтюрюп гелгенсен уьстевюне, не затман гелип къалгъансан мунда демеген кюйде, оьлген адам гьазирленип турма тарыкъ. Гьазирленеген затны бирисинден де, масала, биревню тюйгенсен, геч къой. Биревню бир затын урлагъансан, апар къайтар. Биревге сёгюп хатирин алгъансан, бар, геч къой, Аллагь изин, менден геч къой. Къара, неге сен ону гечиргенче оьлюп къалсанг, о ким айтажакъ огъар гечдим деп айтып? О саялы сагъа къабурда азап болуп туражакъ. Сен ятагъан къабурунг гьайын этме тарыкъсан, къысгъача айтгъан заманда. Биревню бир затын алып унутуп къалгъансан, шону къайтар. Къысгъача айтгъан заманда, оьзюнгден ахыратгъа сагъа бар зат гечилген гьалда шо таптаза болма тарыкъ. Амма адам авругъан заманда шу затны дагъы да бек этме тарыкъ. Ондан маъна тюгюл, къардаш, авругъан адам оьле деп айтагъан зат. Тек аврув деп айтагъан зат оьлюмню бир себеплерини бириси, къардашлар. Авария себеп, башгъа табанча себеп, давление себеп не йимик, шу аврув да оьлюмге бир ювукъ зат, бир себеп зат, къардаш. Ону учун адам авругъан заманда да сагъа Аллагь бир де эс тапдыра тура, сен эс тап. Урлагъанларынг бар буса къайтар, зулму этген бусанг гечме тиле. Не билейим мен, ону эт, муну эт, ону эт, муну эт. Бар да етишдир, Аллагьны алдына баргъан заманда капаратларындан, закатларындан тез, тез, тез. Уже авруп барасан, может, аврувну ахыры, может, оьлюмдюр сагъа. Сюннет бола, къардашлар, гьар бир адам оьзюню де, яда буса аврувну гёрме баргъан адамгъа сюннет бола, шо авругъан адамгъа айтмагъа: «Я, сени Аллагь гечежек, Аллагь сагъа азап берген учун, Аллагь сагъа женнет берген учун Аллагьны не бир зат кемимей, сагъа азап берген учун башгъа Аллагь яхшы болмай, не яман болмай, исси-сувукъ болмай», — деп айтып, шо адамны юрегин алмакъ, къардашлар. Неге? Неге тюгюл эсе, бир адам бир адамны уьстюне баргъан заманда шогъар дуа этдирсе, яда буса шогъар юрегине шо рагьатлыгъын гийдирсе, шо оьзюне болгъан савапны, къардашлар, артда-алды ёкъдур. Бир дагъы зат бар, къардашлар. Аллагьу Таала айта: «Эгер мени къулум мени гьакъымда ойлаша буса яхшы, менден гечежек, магъа рагьмат этежек ойлаша буса, шо оьзю ойлашагъан кюйде болажакъ», — дей. Ону учун оьлген адам: «Вай, я не болуп къалды? Вай, сен не бу гюнагьларынгдан барса, Аллагь сенден гечмес. Сагъа булай этер», — деп о адам дагъы да чёкдюрме. Наоборот, ону яхшы сююндюр, о Аллагьны гьакъындан, ва Аллагь менден гечежек деп ойлашдырса ону. Ону шо заман болажакъ, къардашлар, таза бусурман. Бир заманда ярамай, къардашлар, оьлюмню умут этмеге. Биргине бир ярайгъан, оьлюмню умут этмеге ярайгъан вакътиси къачандыр? Сен саялы динге зарал болуп бара буса, гьали сен сав къалсанг, масала, яхшы динни артгъа тартажакъсан. Динге яхшы уллу зарал болажакъ буса, она шо заманда: «Аллагь, мен себепли динни бузуп къойма, Аллагь, мени алып къой, Аллагь», — деп, муна шо заманда умут этме ярай оьлюмню. Амма авария тюшдю, банкрот болду, не билейим, башгъа зат болду, о вакътиде оьлюп къаламысан мен деп айтмагъа ярамай. Ва умут этме ярамай, къардашлар. Неге? Умут этип боламысан сен, бар халкъны акъчасын алып, масала, банкрот болуп къалгъан буса, оланы тез къайтар оьлгенчеге. Оьлюмню умут этме, оланы сёндюрме къара барын да сен. Бирлерин гечдир, бирлерин акъчасын къайтар, окъчасын къайтар дегендей, шу оьлюмге умут этме ярайгъан заманлар да бар, къардашлар, бар ярамайгъан заманлар да. Оьлме бакъгъан заманда, къардашлар, тийишли бола шо адамгъа ла илагьа иллаллагьны эсгере турмакъ. Бу китап, къардашлар, Пайхаммарны гьадислери бизге уьйрете, бизин къардашыбызны ёлгъа салагъан кепде. Бу уже оьлюге гьазир болду, уже ятды бу адам. О адам сонг аврувундан, о сенде гьайы ёкъ, биревде гьайы ёкъ. Ёкъ буса да шогъар ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, Мугьаммадур Расулуллагьны айтмакъ сюннет тюгюл, къардашлар. Просто ла илагьа айт деп айтма ярамай. Неге? Не якъдырдынг, неге, авруй чу адам. Айтмайман десе, Аллагь сакъласын, ону теберип отгъа салып къойду буса. Ону учун айтма сен огъар айт деп. Просто къырыйында туруп, эшитген кюйде ла илагьа иллаллагь. Инжитмей, заманавий ла илагьа иллаллагь. О да эс тавуп, ва Аллагьны эсгерейим, мен де эсгерейим деп, шо да эсгерсин шолай. Она шо ярайгъан заман, къардашлар. Неге тюгюл эсе, шо авруй туруп, шо ла илагьа иллаллагь деп айта туруп оьлсе, гетди къардашыгъыз женнетге. Иншааллагь. Сюннет бола, къардашлар. Пайхаммарны гьадиси бар: «Икъраъу ала мавтакум Ясин», — деп айтагъан Абу Давудну гьадиси, къардашлар. Оьлюгюзге Ясин охугъуз деп. Оьлюгюз деген маъна, къардашлар, оьзю оьлюмге де геле, оьлмеге гьазир болуп турагъан адамгъа да геле, къардашлар. Ону учун бир бек авруп турагъан адамгъа Ясин охумакъ сюннет. О маънасы тюгюл, къардашлар, о гьа, сагъа бизде нечик бола? Гьа, охулду сагъа, битди сени ишинг, о маъна ярамай. Ясинни охуй, къардашлар, рызкъысы битмеген буса, дарман болажакъ, себеп болажакъ. Эгер рызкъысы битген буса, итак оьле, башгъа тюгюл, шогъар енгил болажакъ Ясин охуса. Адам оьлдю, не этме тарыкъ? Биринчилей, адашма ярамай, неге тюгюл эсе, адам, масала, бизин затдыр, оьлюден къоркъабыз, бизин къолубуз тутуп къояжакъ деп эсибизге геле. Шо тутмай, о тутгъан еринден, о жаны гьасирет ону тутмагъа, кёмекге. Ну, тутмай, битди ону иши. Биринчи этме тарыкъ зат, гёзлери юмулмагъан буса, гёзлерин ябар, сакъалы ачылып къала, масала. Салланып къала. Шо кюйде къатса, шо кюйде авзу ачылгъан кюйде къалып къалажакъ. Тез сакъалын байламакъ. Тартып башына. Огъар къади тарыкъ тюгюл, огъар охугъан адам тарыкъ тюгюл, гёзлерин япмагъа. Уланы къоркъа, хоншусу гелип яба, уланы къоркъа. Я, сизин атагъызны сен къоркъма тарыкъ тюгюлсен, сен ону кюйлеме тарыкъсан, ёлгъа салма тарыкъсан. Шо кюйде тартынмайлы къолларын, бармакъларын, бувунларын ойнатма тарыкъсан. Неге? Шо къалгъан кюйде къатып къалмасын деп айтып, ойнатасан, бар деген шо. Бир керен ойнаса о, шо къаркъарасы уже сонг къатмай бираз. Оьлю, масала, бирлери бола, булай ятдырма тарыкъ, олай авруйгъанда да, оьлгенде де къабургъа салагъанда йимик ятма тарыкъ оьлю. Масала, нечик? Онг якъгъа бакъдырып, къыблагъа, онг ягъындан ятажакъ. Шо авруйгъанда да шолай салма тарыкъ шо. Не шо инсангъа шолай рагьат. Бир, болмай буса, уьй тыгъыз яда буса къыйышмай буса, салажакъсынг да шо аркъасындан ятса, масала, шулай да бар. Бираз да башын гётерип, къыблагъа бакъгъан кюйде шолай. Шолай салынажакъ оьлю де, шолай салынажакъ оьлюге гьазир болгъан аврувлу да. Шолай салма тарыкъ шону. Амма болмай буса, только шо бир уьюнге гёре бола буса, башгъа онда болагъан зат ёкъ. Тек оьлюню не якъгъа ятдырайым деп шолай болмай экен бусагъыз, ятдырма тарыкъсыз онг якъгъа биринчилей, къабургъа салагъанда йимик, сонг экинчилей геле къалса аркъасындан бираз да башын гётерип къоясыз къыблагъа багъып. Муна гелдик, къардашлар, лап да бу шонг гире, къардашлар, бувулгъан зат этген сонг уьстюн бар затын тешип жувмакъ, тап-таза этип, шону гебинлемек. Лап да тийишли, къардашлар, уланы, атасы, яда къызы буса анасы, яда анасы оьлген буса къызы, оьзюню лап да ювукъ, неге? О дей туруп жуважакъ, языкъсына туруп жуважакъ. Масала, оьлюню уьйренген адам не эте? Уже уьйренип къалгъан, о харт, харт деп тартып созуп тура. А оьзюню адамы буса, языкъсына туруп этежек. Сюннет бола оьзюню адамы гирмек. Гебинлемек, къардашлар, сонг гёммек. Жаназа къылып, сонг гёммек. Шу затдан сонг, къардашлар, геле адамны къабургъа гирдими? Гьали гирди. Битди ону иши. Гьали энни къарама тарыкъбыз, оьзю, оьз сав заманында борчун кютмеген буса, закатлары къалгъан буса, капаратлары къалгъан буса, гьажы къалгъан буса, шу Аллагьны алдындагъы борчу, халкъны алдындагъы борчлары къалгъан буса, оьзю оланы кютюп болмады буса, шу адамны къалгъан малындан шу затны тез кютме тарыкъ. Не учун? Оьлюге пайда болсун учун. Халкъгъа тарыкъ тюгюл сиз этеген, масала, садагъагъыз да, башгъа. Халкъ учун этсегиз, не болажакъ? Аллагьны алдына баргъан заманда къарайсан, этген садагъанг ёкъ сени. Къайдадыр о? Сен мен учун этмеген, Аллагь айта сагъа. Сен мен учун этмегенсен, ким учун этген эдинг? Агьмат, Магьаммат, Патимат, олар саялы этген эдинг. Олардан барып ал савабын деп айтажакъ дей Аллагь. Ону учун оьлюге болагъан яхшылыкъны биз сизге китапларда айтабыз. Сиз бизге кёмек этигиз шо ишлени юрютмеге. Сонг да, къардашлар, ярай оьлюге йыламагъа. Оьлгенче, шу оьле тургъан вакътиде де ярай йыламагъа. Оьлген сонг да ярай йыламагъа, къардашлар. Шариатда сёгюлген ери, ярамайгъан ери не затдыр? Акъырмакъ, асси болмакъ, болгъан ишге рази болмайгъан болмакъ. Сонг да тюрлю затлар сен гетип, гьали мени ким сакълажакъ, ва палан этген, сен болмасанг магъа яшав тарыкъ тюгюл, ва тюген, ва палан. Шу сёзлер бириси де ярамай. Амма гёзьяш тёкмек, адам оьзюню тавушун чыгъарып йыламакъ, къардашлар, ярай, гьалал. Амма амал этип боламысан, оьлген сонг йыламай турмакъ яхшы. Боламысан. Амма йылагъынг гелемисе, токътама ону, йыла. Енгил болажакъ. Шу гьарам болгъан ери англашылыр чы. Тюклерин ачмакъ, къатынгишилер, киселерин йыртмакъ, вапа урмакъ, зат этмек. О не болажакъ, къардашлар? Аллагьу Таала сени адамынг алгъан, Аллагь гьукму этген, ону дагъы бирев де алып болмай ону. Только Аллагьны ихтияры бар адам оьлтюрмеге. Дагъы сени къолунгда оьлюп къалса да, сен авария этип къойсанг да, о сен оьлтюрмейсен ону. Аллагь шо вакъти, олай болса не бола, гьа? Масала, Аллагь бу оьлгенни сюймей, сен уруп оьлтюрюп къойдунг. Алай эсе эки Аллагь бар. Алай эсе Аллагьдан къайры да ишлер боламы да дюньяда? Болмай. Бары да зат, бары да зат Аллагьны буйругъундан бола, къардашлар. Бизин къолубуздан болса да, Аллагь шолай этген себеп. Сагъа балагь бере, сен эс тапсын деп, бугъар оьлюм бере, башгъасына ойлашмагъа зат бере, башгъасына бир дагъы бир зат бере. Шу бир затны ичинде нече тюрлю зат бола, къардашлар. Ону учун Аллагьу Таала этген бары да затны. Адам оьлгенде окъ айтдыкъ биз сизге, къардашлар, садагъаланы гьакъындан. Шо адатланы бираз аз этмесек бизге ярамай, къардашлар. Адам оьлгенде окъ шо адамны малына, машини, уью, акъчасы, бокъчасы, не ери, не заты бар буса, шогъар ябуша беш гьакъ. Беш гьакъ не затдыр, къардашлар? Шо оьлюню закат, бая дейим, масала, закат чыгъаргъан будайы бар эди, гьабжайы бар эди, яда буса акъчасы бар эди, тюкени бар эди, масала. Закатын чыгъаргъанмы? Тез ахтарма тарыкъ. Не учун ахтарабыз биз муну? Бизин оьлюбюз ятып тура, онда уже сорав алып тура огъар. Закатын чыгъардымы? Чыгъармагъан оьлю. Гьажын къылгъанмы? Къылмагъан. Палан адамгъа борчу бар, палан адам тюйген, палан адам этген. Сени къабурда сени адамынг талап бара онда малайиклер. Тез чалып бол, ону бар затын кют сен. Биревге залог къалгъан заты бармы? Биревню тюйгенми? Биревге, масала, капарат берме тарыкъмы? Борчу бармы? Харчы бармы? Урлагъанмы? Тез барын да гьайын этип, адамынгны сен тап тез. Экинчиси, къардашлар, шо малдан адамны оьлгенни жувагъаны, гебинлейгени, къабур къазгъаны болсун, бары да затгъа шону гьазирленмек. Тез. Бек аз этме де ярамай, шариат салгъан. من غير إسراف ولا تقتير. Кёп артыкъ этме де ярамай, кёп аз этме де ярамай. Артыгъын заты, къардашлар, масала, сын ташны Пайхаммар айтгъан, алейгьиссалату вассалам, мен шо Усман бин Мазъун деп айтагъан Пайхаммарны асгьабасы болгъан, шону ташы бар дей болгъан бизин къардашларыбызны янында. Пайхаммар айтгъан. Шону ташындан мен англайман, гьа, шо ташдан къыйырындагъысы мени, масала, пример да, атам, ону о янындагъысы мени паланым, тюгеним, шо ташындан мен билемен, ярамай деп айтмагъан. Таш деп айтагъан зат не затдыр? Сен огъар сал миллионлукъ мрамор, оьлюге пайда ёкъ ондан. Биргине бир шонда бола шу Агьматны уланы Магьаммат, шу битди. Шогъар сен барып дуа этеген шо таш просто белги. Эгер ону, къардашлар, оьлюню онгармагъа малы ёкъ буса, бир заты ёкъ буса, бусурманлар, шо юртну бусурманлары шону гёмме тарыкъ, жувма тарыкъ, къабургъа, юртну гьалы этме тарыкъ, къардашлар. Эгер шо, масала, тухуму да ёкъ бир адам оьлюп къалса, о ташланып къалма ярамай о. Эгер бирев де къарамай къалса, менден башлап барыбызгъа да гюнагь бола. Юртдан бирев алып шону кютсе, борч затны, сюннетлерин этмей, гьатта борч затны этмесе, къардашлар, савлай юртгъа гюнагь болажакъ. Уьчюнчюсю, къардашлар, Шогъар гелеген биринчи гьажы. Гьажысын этген бу. Масала, уьйлер къоюп гетген, миллион, 2 миллион, машини бар, ожагъы бар, планлары бар, не билейим мен, тюкени бар, бар зат бар о адамны. Гьаж къылмагъан. Адамлар гьай этмей, олар гьаж къылгъанмы ону гьакъында. Малы харжланып тура онда, о якъгъа, бу якъгъа, гьажысы этмеген. Срочно гьажы, закатын, кафаратлары, масала, ораза тутмагъан буса, тез кафаратларын чыгъарма тарыкъ. Ораза саялы огъар азап бола тура шонда. Нюдюрлери бармы этген, сиз билеген нюдюрлерин, олар палан зат этежекмен деп айтгъан эдинг. Шо иш бажарылып оьлген сонг, тез нюдюрюн этме тарыкъсан ону сен. Китапларда яза, къардашлар, Аллагьны гьакъларын биринчилей кютме тарыкъсан, чем адамны гьакъларындан эсе. Адам, Аллагьу Таала гьакъларын затдыр. Намазлары бармы? Намазлар, масала, намазгъа капарат ёкъ, къардашлар, билип къоюгъуз. Намаз къылмагъан буса, капарат чыкъмай. Биргине бир ихтиярынг бар, атанг саялы, ананг саялы, сен, имам Субки айтгъан, сен атангдан, анангдан ихтиярынг бар намаз къылма. Шогъар енгиллик болажакъ деген. Боламыса шону? Ораза тутмагъан, тез капаратын чыгъар. Закат чыкъмагъан, шону малындан тез закатын бер ону. Гьаж къылмагъан, тез шону затындан. А бизинкилер не эте? Биз уьстюне барып, этмегиз шону дей туруп да, уьстюне барып, этмегиз шону. Биз шулай низам салгъанбыз, этмей туруп тура, 100, 150, бирисин эшитдим, 180 минг манат. Только май, шекер, дюгю, шо зат баш халкъ оьлешеген зат. Биз, эсигизге гелмесин, биз садагъа, садагъа нечакъы этигиз, гёземеллик этмегиз садагъаны. Масала, садагъаны этеген заманда Къуранда не айта? Садагъа этсегиз яхшы, амма пакъыргъа, гьажатлыгъа берсегиз садагъаны, огь, не яхшы да. Къуранда бар, къардашлар. А биз не этебиз? Прокурор къатыгъа геле, садагъа. Главаны къатыгъа геле, садагъа. Олар берме ярамай деген зат тюгюл, ярай. Но сени огъар берген садагъангда, бу ерде етишмей адамгъа берген садагъангда бир боламы? Бархат гёрегенде, гёземеллик этип бергенингде, яшыртын бергенингде бир боламы? О чу, о мал, о оьлюню малы, къардашлар. Оьлю онда ятып турадыр. Я, бу якъда, бу якъда бер деп тура оьлюнг сени. Онда, я, бу якъда берсенг 100 зувап болар. А сен онда берсе бирев де гёрмей чи, мунда бересен. Огъар сен бир зувап йиберип къойдунг сен огъар. Оьлюнг сени яллап тура ондан туруп, я, шу якъда бер. Малын битирип барасыз, закатларын чыгъарыгъыз, эй, закатларым саялы магъа азап болуп тура. Я, онча мал харжлап, мени гьажым къылдырыгъыз деп тура. Нет, сиз адамлар гёреген зат. Ма, ма, ма. О адам акъчасын битирип къойдугъуз. Ювукъда сизге оьлме ярамай. Ону малын битдиртип, ювукъда оьлсегиз, сизге къарап бола, гьана о оьлюню янында. Гёрегиз, гёре, къардашлар. Мал, мал харжланма тарыкъ шо шариатгъа салынгъан кепде. Муна сиз оьлсегиз, масала, биз оьлсек, ким буса, бизин малыбызда къалгъан буса, мени шо борч янында кютюп, шо борч янында салып, магъа азап болуп тура буса, сиз ойлашыгъыз, оьзюгюз не этер эдигиз? Пайхаммар не айтгъан, алейгьиссалату вассалам? Гелип, уже къарай, уже пайхаммарны заманындан башлангъан. Бу къарай, уже гьал башгъача болуп къала, уже бираз башгъача болуп къала. Пайхаммаргъа гелип бир асгьаба сорай: «Я Расулаллагь, къачан эргишилеге дюньяны уьстю яхшы, яшама яхшы?» Пайхаммар айтгъан, алейгьиссалату вассалам: «Дин ишлеригизде, дюнья ишлеригизде бары да эргишилер буса, эргишилер тутгъан буса шо югенлери, ну, эргишилерден буса, шо заман сизге яшамакъ артыкъ, ну, дюньяда. Неге? Тутгъан бусагъыз, сизге зувап болажакъ, шариат юрютежексиз. Амма сизин бары да дин ишлеригиз, дюнья ишлеригизде къатынларыгъыз тутса, оьлюп къалсагъыз, яхшы сизге», — деген пайхаммар. Я, оьлюп къалайыкъ барыбыз да. Ону учун къатынлар яхшы, кухнясында яхшы, бар затында яхшы. Ну, шо юрютегиз аны, айтып болмай, я, къурдаш, о яны мен барман мунда деп айтып болмаймысыз? Бираз сама, бираз къакъма тарыкъ, къардашлар. Мен билемен, сиз ябушсагъыз къоркъмайсыз къатындан, но уже заман гелген чи бу, уже нече заман бола, уже айтып уялагъан болуп къаласыз, уже бу сагьат айтып турасыз, къарт деп ойлаша. А, я, уже бу сагьат айтгъан эдинг. Къарайсан, ким айтгъан? Къатын айтгъан, къатынны анасы айтгъан. Валлагь, оьлешербиз, битди. Эркек ёкъ. Дёртюнчюсю геле, къардашлар, васият. Къара, гьажланы, закатланы, бар затдан сонг геле васият. Дёртюнчю ерде васият. Васият не затдыр? Оьлюге пайда болгъан Къуран охутмакъ, садагъа этмек, межитге береген затлар бар буса, мадрасагъа береген затлар бар буса, шонда гьайван сойдунг буса, дёртюнчю ерде бу. А бизин кимсе, дагъы бизге бир зат да тюгюл. Адамлар не айтып къояжакъ? Тез гьайван сой, будайны уьлеш, майланы уьлеш, битди. Уьч гюнден сонг эсинге геле, ай, сав бол, 50 минг манат алып, къарт деп саласан да анда, эсинге геле, уланынг женнетге гирип шо. Тюгюл. Гьали сен кёп этмеген затынг бар онда къалгъан. Шариат айта шо кёпде. Ону биз барып гелмегенбиз онда. Барып гелген Расулуллагь бизге айтып да, биз учун айтаман, сиз учун айтаман, шо этейик шо кюйде, яхшы болгъан кепде. Бешинчи ерде геле, къардашлар, пайлав. Уьйлени ожагъы бар буса, уланы бар буса, уланына эки пай, къызы бар буса, къызына бир пай, атасы бар буса, алтыдан бир пай, къатыны къалгъан буса, сегизден бир пай, яда къатыны оьлюп, эри къалгъан буса, эрине дёртден бир пай. Уже бешинчи ерде геле о. Бу затлар бары да болгъанчагъа адамны закаты, кафараты, гьажы, биревге нюдюрлери бар буса, оланы битмей туруп, этме ярамайгъан зат этип, парахат болгъан учун не пайда онда? Ону учун да, Аллагь рази болсун, Аллагьу Таала гьар заман зат эте, бир оьлю болса, оьлюнг акъчасын тийгенчеге нечик харжлама тарыкъ шону сора. Охугъанлагъа сора деп гьар заман гьаракатда сиз сорасагъыз, сиз саялы яхшы. Оьлюгюз саялы яхшы. Муна гьадислер, Къуранлар айтып да, Къуран, къардашлар, оьзю яшлар саялы яхшы, оьлген адам саялы яхшы, къардашлар. Ону учун сизге тилев, оьлю болгъандокъ биз гележекбиз, Аллагь буюрса, бирлери етишип болмай да къаласа. Етишип болмаса, муна айтып тураман чы, сизге айтагъан таман тюгюл. Гелип къатынларыгъызгъа да айтайым, къатынларыгъызгъа ес тюгюлмен чи, сизге айтагъаныбыз, сиз ес огъар. Муна гелинни янына не айтабыз биз? Мен сагъа шону къызын, мен сагъа бердим. Сен де къабул этдинг къатынлыкъ этип ону. Сеники о уже, битди, сен огъар хозяин. Сен пока гебин бузмай туруп, сеники о оьмюрлюкге, оьлюп къалмай туруп. Ону учун юрютюгюз къатынларыгъызны шариат айтагъан кепде, ону о заман болажакъ, къардашлар, бары зат иш. Дюньяда яхшы болажакъ, ахыратда яхшы болажакъ. Сизин эсигизге гелмесин, Аллагьу Таала салгъан рамкалардан, Пайхаммар салгъан рамкалардан, шундан артыкъ этип, шундан бу якъгъа чыгъып, о якъгъа чыгъып, абур къазанарбыз деп эсигизге гелмесин. Бир 5 йылдан сонг, 10 йылдан сонг динли болгъан заман эсигизге гелмесин. Ба, эме этип къойгъан, малын харжлап битирип къойдум къара ону деп. Сонг артдан буса башлажакъсыз оьзюню къапма бармакъларын. Шариат деп айтагъан зат, 1430 неченчи йылдан берли Пайхаммар ону салгъан, гьали де шу шариат Пайхаммар заманындан берли. Къыямат гюн болгъунча муна шу салгъан бизге рамка дагъы алышынмай бу. Ону учун тамам бизге уже гелме заман гелген бу. Бизин Пайхаммар айтагъанны этмейбиз, бир къатын гиши салгъан закон бар, шогъар къарышып къалгъанбыз барыбыз да. Яда бир авлия адам салгъан бир закон бар, шогъар къарышып къалгъанбыз барыбыз да. Къояйыкъ шо шариатгъа къыйышмагъан адамгъа къояйыкъ, къыйышагъанларын этейик. Гьали болгъунча этген бусагъыз, мен сизге айып этеген тюгюл, садагъа этген буса башгъа, о садагъа этмек гьарам тюгюл, просто этме тарыкъ тюгюл зат этгенсиз. Гьали энден сонг тюзленме къарайыкъ барыбыз да. Аллагь сизге де, бизге де, я Аллагь, шариат юрютегенлерден Аллагь этсин барыбызны.